Республика дась тышкасьны вӧрса пӧжаръяскӧд. Та йылысь «Час с министром» уджтас дырйи висьталіс республикаса вӧр-ва видзан министр Екатерина Киселевич. Ведомствоын чайтӧны, мый майыс Комиын лоас жар. Апрель 27-ӧд лунӧ вӧрса пӧжаръясысь виччысян режим вынсьӧдасны шӧр да лунвыв районъясын. Май 11-ӧд лунӧ войвылын. Кусӧдчысь десантникъяс та кежлӧ дасьӧсь. Ӧні найӧ велӧдчӧны чеччавны парашютӧн. Нӧшта кӧсйӧны медавны удж вылӧ доброволечьясӧс. Ӧні татшӧмыс сӧмын 63 морт, а колӧ 180. Ичӧтик самолётъяс кӧртымалӧм могысь сёрнитчӧм кырымалісны нин. Благодаря нацпроекту «Экология» ежегодно обновляется. «Экология» нацпроект серти быд во судзӧдам выль техника. Таво та могысь сетісны 70 миллион. Ньӧбам автоцистернаяс, автобус да мотовездеходъяс. Техникаыс тырмымӧн, ставсӧ дзоньталісны да лӧсьӧдісны. Комиын уджалӧ кӧкъямыс авиаотделение да вӧрса пӧжаръяс кусӧдан квайт шӧрин. Налӧн эм уна сикас техника. Нӧшта министр висьталіс выль пуяс садитӧм йылысь. В этом году такие же амбициозные планы. План серти колӧ садитны 66 сюрс гектар вӧр. Миян эм кык коммерческӧй питомник, но ми гӧгӧрвоам, колӧ лӧсьӧдны, и республикаса пуяс быдтан шӧрин. Мусӧ корсьӧмӧн колӧ сӧмын сьӧм. Республикаса министерство пырӧдчӧ федеральнӧй проектӧ, медым судзӧдны питомник кыпӧдӧм да Печора ю весалӧм могысь сьӧм. Ставыс кӧ артмас, уджӧ босьтчасны локтан воын.